Mohon perhatian kepada para pencinta Nabi dan sahabat agar bersiap-siap mendengarkan kisah berikut ini. Selamat mendengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat dari Asyik Channel yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan yang berbahagia ini saya akan mengisahkan tentang kisah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membaca 4 juz Al-Quran dalam 4 rakaat. Auf radhiyallahu an bercerita, pada suatu ketika saya pernah berdua bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah bersiwak dan berwudu, beliau berdiri untuk mengerjakan sholat. Maka saya pun turut sholat bersama beliau. Dalam rakaat pertama, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam membaca surat Al-Baqarah, dan jika menemui ayat-ayat mengenai rahmat, maka beliau akan berdoa sejenak memohon rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jika menemui ayat-ayat tentang siksa dan murka Allah, maka beliau akan berhenti sejenak untuk berdoa memohon perlindungan dari siksa dan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah selesai dari membaca surat Al-Baqarah, beliau pun ruku dengan ruku yang sama panjang dengan ketika membaca surat Al-Baqarah tadi. Dalam ruku beliau biasa membaca Subhana dzil jabaruti wal malakuti wal 'azamah, Subhana dzil jabaruti wal malakuti wal 'azamah, Subhana dzil jabaruti wal malakuti wal 'azamah. Maha suci Tuhan yang mempunyai kekerasan, kekuasaan, kebesaran, dan kemuliaan. Lalu beliau sujud, dan sujudnya pun sangat lama. Setelah itu beliau berdiri untuk rakaat yang kedua, lalu membaca surat Ali Imran. Demikianlah seterusnya. Beliau telah membaca dalam setiap rakaat masing-masing 1 surat. Jadi dalam 4 rakaat beliau telah membaca 4 surat dalam Al-Quran, yang berarti sama dengan 1/5 Al-Quran. Dapat dibayangkan betapa lama dan panjangnya sholat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan jika ditambah dengan setiap ayat rahmat dan ayat azab, beliau berhenti untuk berdoa kepada Allah, ditambah dengan lamanya ruku dan sujud beliau. Ada suatu kisah lain yang dialami oleh sahabat Huzaifah radhiyallahu an yang pernah ikut mengerjakan sholat bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah mendirikan sholat 4 rakaat dengan membaca 4 surat, yaitu dari surat Al-Baqarah sampai akhir surat Al-Ma'idah. Sahabat dari Asyik Channel yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelajaran dari kisah di atas, bacaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari surat Al-Baqarah sampai akhir surat Al-Ma'idah dalam 4 rakaat salatnya adalah 1/5 Al-Quran. Sebagaimana kebiasaan dan adat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mulia, beliau senantiasa membaca Al-Quran dengan tajwid yang benar dan tartil, sebagaimana yang diceritakan dalam berbagai riwayat hadis. Ditambah lagi di setiap ayat rahmat, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam akan berhenti sejenak
untuk berdoa memohon rahmat Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga di setiap ayat azab dan siksa Allah, beliau akan berhenti sejenak untuk berdoa memohon perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, ditambah lagi dengan ruku dan sujud yang sama panjangnya. Jadi terbayang oleh diri kita masing-masing betapa panjang dan lamanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengerjakan sholat 4 rakaat ini. Berapa jam yang diperlukan untuk mengerjakan, bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga pernah membaca dalam 1 rakaat surat Al-Baqarah, Ali Imran sampai surat Al-Ma'idah yang kurang lebih sebanyak 5 juz. Lalu bagaimanakah Nabi dapat mengerjakan sholat yang demikian panjang? Jawabnya ialah bahwa bacaan-bacaan beliau yang panjang mendatangkan kepuasan dan kebahagiaan batin. Menurut saya, kita pun dapat merasakan sedikit banyak atas nikmat seperti ini jika kita dapat memahami apa yang kita baca dalam sholat kita. Ya Allah, ya Rabb, ya Tuhanku, berilah kami kekuatan untuk mengikuti mereka. Kita saja baru nyimak ketika kita ikut berjamaah di masjid-masjid besar, mendengarkan merdunya imam mengumandangkan atau mendendangkan tilawah Al-Quran. Kita merasa enak dan nyaman. Dan ada pula sebagian dari saudara-saudara kita ketika melihat atau mendengar imam mengikuti imam yang bacaannya panjang, mereka seraya berkata, imam ini terlalu panjang dan lain sebagainya. Itulah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Makanya semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kekuatan zahir dan batin kepada kita dan ridho atas ketentuannya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Semoga kita dapat mengikuti contoh yang dikisahkan dalam kisah tadi oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Barakallahu li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.